Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau minum paket Mata Min. Nah, ini untuk obatnya tuh Molsi dari produk NASA. Nah, ini ada NSTM dari produk NASA. Juga udah disiapin 1 gelas air putih. Cara minumnya bagaimana? Jadi pertama kita kasih 5 tetes NSTM ya. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, ini udah kita siapkan 2 kapsul emulsi. Ini bisa kita langsung minum ya. Nah, kita kudek dulu untuk NSTM nya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.